Apo tu, Bak? Sagan wak jo Ibu. Manga bapak. Kan lah bajang tadi mah abang. Kalau dakek ibu ndak baa bapak doh. Woi! Manga ang tagak siko? Ndak karajo ang? Ang kalau model ko ang dipecat ang beko lai. Janlah. Eh, lah barani ang malawan den ang, eh. Pak. Hebat ang. Tunggu, Pak. Apak kalau nio mecat awak, Pak, pecat lah, Pak. Weh, jak tadi ang sinan? Iyo. Ado taranga dang? Indak. Sempat taranga dang, den pecat ang. Ado taranga tadi? Indak. Aduh, ado jo apak ko. Taranga kan? Nampak jo apak baru jo ibu tadi yo. Taranga je indak, ado taranga kan? Indak. Indak ado taranga doh, Pak. Ang dipecat, dipecat ang. Pak, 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 anak, Pak. Alah, alah, lamo satu ka pintu ko. Ko baju ma jo ko? Basasah balakang, Pak. Basasah, basasah. Bisuak ko basasah tu lah, basah-basah tu pakai. Yo, yo, Pak, yo, Pak. Pecat tu ko lai. Yo, Pak, jan dipecat, Pak. Satpam ciek iko tu parangai. Lakekan baju bisuak ko. Yo, Pak, yo, Pak. Apak, apak, saku tumbuah tadi, untuang ndak tantak. Tangah malam karajo mangapa jalan tu? Itu beberang, Pak. Jak pagi karajo, Pak, sampai malam rajin awak, Pak. Di ma rajin tu, mubazir namonyo tu. Den pecat paja ko beko lai. Kan dulu dah karajo tangah malam, umpuik lah saketek tu nan desek. Jan bubuek model tu lai, kok karajo, karajo je. Tapi sampai malam, umpuik apo namonyo ko? Iyo, Pak. Jan beberang, Pak. Jan pecat lah, Pak. Ndak tu. Jan sek-sek. Pak. Bu, Cece, Bu. Cece? Bu, ko laporan dari kantor, Bu. Oh, iya. Ibu caliak dulu yo, Ce. Oke, Bu. Itu laporan dari kantor, Ibu. Oh, iyo. Oh, buekan Ibu teh ciek, Ce. Siap, Bu. Assalamualaikum. Pulang jam saiko. Jam bara ari ko baru ka pulang baru? Dari ma Uda? Karajo. Karajo apo malam-malam ko baru ka pulang baru? Karajo banyak tadi di kantor, manyasak sado je. Manyasak sado. Nio ka den pecat. Dah kakarek nah taranga urang tu gitu. Bialah taranga bagai. Nio miskin. Miskin nio. Ndak, ndak. Malu ah. Masuak dalam lai. Cuci kaki, cuci tangan. Minum aia caciang, paruik ka gadang ko. Paruik gadang, caciang kecek sumbarang aja. Ko gara-gara capek pulang ko mah. Weh, jak tadi ang sinan? Iyo. Ado taranga dang? Indak. Sempat taranga dang, den pecat dang. Ado taranga tadi? Indak. Aduh, ado jo apak ko. Taranga kan? Nampak jo apak baru jo ibu tadi yo. Taranga je indak, ado taranga kan? Indak. Indak ado taranga doh, Pak. Yolah, karajo urang ni. Misi, Pak. Yo. Tu berang tu. Salah. Tarang ndak di paja baduo tu. Mudah-mudahan pakak paja baduo tu. Tapi sempat tahu tarang deh. Den pecat paja baduo tu. Aduh, cecek. Cek. Eh, Bapak. Eh, jan Bapak lai. Babang lah. Siko duduak lah. Ndak doh, Pak, berang duduak ko. Eh, ndak, cito-cito je. Ibu sadang sibuk dah lah. Duduak. Apo tu, Pak? Sagan wak jo Ibu. Manga, Bapak. Kan lah bajantan jo Abang. Kalau dakek Ibu, lah baa Bapak dah. Keluarga lai sehat? Sehat. Tetangga nan sakik patang tu lah sehat lah? Sehat. Apo yang ndak sehat? Keuangan. Keuangan. Iya. Kalau itu, tagampang tu mah. Ndak baa, Pak. Udah sampai nampak Ibu capek lah, Cimo. Makasih, Pak. Bisuak kama, Ceh? Di rumah sajo. Pai, ya. Kama tu? Pai makan. Kan ndak baa dek Ibu tu. Tahu Ibu beko, Pak. Jan sampai tahu Ibu, aniang-aniang aja. Jam bara tu, Pak? Jam 7 adih, jam 8 adih. Jan sampai tangah malam, berang Ibu. Ah, siap. Iyolah, Pak. Situ dulu. Adih, Pak. Woi, angan tagak siko. Ndak karajo ang. Ang kan model ko ang dipecat ang ko lai. Pecat lah. Eh, lah barani ang malawan den ang, eh. Pak. Hebat ang. Tunggu lah, Pak. Apak kalau nyo mecat awak, Pak, pecat lah, Pak. Awak pun ikhlas, Pak. Pak buek surek pemecatan awak ka KUA, ka notaris, bueklah, Pak. Eh, indak, indak, indak. Ah, bagarah se, indak doh. Eh, kok nak bagarah ko, Pak? Ah, kalau ka rumuik, indak. Kalau ka rumuik nio karajo saumua iduik, ah, ndak baa doh, karajo lah siko. Awak karajo ko lah malai, Pak. Palak amak awak jo laweh, Pak. Ko tatagiah ajo dek awak ko jo, Pak. Ko, Pak, nomor WA Ibu? Eh, jan, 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 jan. Oh, sabar. Jan. Marasai dek apak beko liak. Eh, jan, apuih lah. Nio apo? Nio pulsa, pulsa. Pulsa lah banyak, Pak. Tadi tarimo gaji awak baru di Ibu. Chip, chip. Chip awak siap jackpot tadi, Pak. Mamana, mamana. Alah, apuih. Wah. Aduh. Ah, tarak yo bana ko, Pak? Indak, indak, ampun. Indak. Kalau nio, Pak. Iyo. Ko kan lah lamo HP awak ko. Iyo. Bali HP baru. Ati, bia apak balian, cuman HP nan iko untuak apak yo. Apak ni 08 nomor Ibu? Eh, indak, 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 indak. Ah, bia apak balian, HP ko untuak apak. Indak, indak bisa, iko untuak awak. Nan HP baru untuak awak. Ibu 08. Eh, iya, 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 08. Adih, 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 adih. Cuman jan sampai tahu Ibu. Adih. Ko awak baduo kanyo. Jadi, HP terbaru? Adih. 08. Adih, iyo. Pak, makasih, Pak. Weh, lu bana, Bos. Ayo, ya. Dapek coki dari paja ko, ya. Eh, baa lah iduik den ko. Kok bantuak ko kajadian ni. Ang dipecat, den pecat ang. Si bos dapek panyakik, cap pecat, cap pecat, cap pecat, ang pecat, ang pecat. Pecat dah lah, wah. Dapek panyakik kan? Pek baru, wah. Sampiang rajaki kini ko. Ko dicampan bisuak lai. Pek baru. Apo HP terbaru sanak? Gi tau deh. Assalamualaikum.